Тахана вай современный хьолехь долу хӀуманаш царний дерг хӀун ду, хӀинца кхарах боху Ӏали Худайрс: «ما يفعله الحكام المبدلون». АллахӀе ахькамаш, АллахӀ закон хуьйцуш болу паччахьоша лелош долу хӀума ду хьуна. ХӀун ду? «من إظهار الشعائر الدينية». Дин билгалонаш юй цара гучуяхар. Тахана хьенех хьаьжцӀа ма вода, хьенехо дукха сагӀанаш догӀу, маьждигаш догӀу, хьуьжарш йо бохуша, АллахӀ закон хийца а хийцина, АллахӀ законаш дӀа а даьхьна, керстанийн закон дӀа а хӀоттийна, тӀагӀут дӀа а хӀоттийна, оцу керстанийн закон царний бусулба нах, шу кху закон царна Ӏийр ду шу аьлла, цу хӀуманна царний нахана таӀзарш а деш, бекхамаш а беш, нах набахташка а бухкуш, нах байа а бойуша, Ӏаш болу нахха, хӀокхахь хьуьжар ма йо кхара, хӀокхахь маьждиг ма до кхара, хӀорш иштта ма бу, хӀорш вуьшта ма бу, хӀорш дукха сагӀанаш догӀуш ма бу бохуша, цхьа гӀийла ойланаш йолу, гӀийла ийманаш долу нах Ӏехабархьама, я шайна цхьа политически агӀора, цхьана политически агӀора Ӏалашонна лелош хӀуманаш ду цара уьш. «من أجل مقاصد سياسية», политически агӀора Ӏалашонаш. «أو ما يفعلونه هم والعلمانيون من التدين». Я оцу паччахьаш, и АллахӀ шариӀат хийцина болу паччахьаш хилойла, я и секуляризм ю, секуляризм. Оцара лелош долу хӀума дин гайта гӀерташ, дин ду бохуш. ХӀунда? «تكتيكا أو مناورة». Тактика еш, тактика ю церан иза. Я цхьа маневр ю церан иза, хӀунда? «من أجل مصالح انتخابية», выборш ю, оцу выборшана маслахьатана. Гиний шуна, цхьа хьенех паччахь хоржучу хенахь, бусулба нах Ӏехало-кх царах цхьаболу, цхьа тӀагӀут дӀахӀотточу хенахь, я цхьа, масалан, цхьа президент хӀотточу хенахь, масех хуьлу уьш кандидаташ. ХӀо хӀара харжалаш бохуш, хӀара, масалан, хӀокхо сагӀа а доккху шуна, хӀара ламазе вода шуна бохуша, оцу нахана кхин бух, оцу стаго хийцина болу бух гуш ца хуьлу царна, оцу стаго дӀабаьккхина болу ислам бух а, АллахӀ шариӀат, иза гуш ца хуьлу царна, ламаз деш ву шуна хьенех, масалан. ХьаьжцӀа вахана шуна иза. ХӀара харжахь, масалан, хӀокхунна кхаж тасахь, бусулбачу нахана маршо хир ю шуна бохуша, бусулба бу бохуш, деш бу боху нах цхьаьна кхайкхарш дан буьйлало. ХӀара харжалаш бохуш, бусулба нахана маршо хир ю, паргӀато хир ю. А и стаг, кхара вуьйцуш болу и паччахьой, уьш бусулба нах чу а бухкуш, бусулба нах хьийза а беш, зударий, бераш хьийзоша, тӀаккха шайн махках а бевлла, дӀабахана хилча а цу махкахь а нах хьийза беша, Ӏаш нах бу уьш. ТӀаккха шадерг а хӀун ду? ЦӀерхазман леладеш хӀуманаш ду уьш. ЦӀерхазман лелош хӀума ду уьш. وكذلك, иштта ву хьуна, كل من أظهر الإسلام المزيف، الإسلام الأمريكي أو الإسلام المخصب. Иштта цу кепара ву хьуна боху цо. Цу кепара ву хьуна цхьа фальшивый ислам гучудоккхуш верг. Нахана цхьа ислам дин ду моттийта хӀуманаш лелош волу стаг, американский ислам аьлла хӀокхо Ӏали Худайрас далийна, американский, американчу реза хир болуш долу. Я أو إسلام المخصب. Иза а, исламул мухассаб аьлча, оцу Запад юй, оцу Европа, Запада, церан боьха йолу ойланаш царний, царна догӀучу кепара ислам дин хьийзадар. Тхан динехь иштта ма ду, ислам религия мира, къинхетаме дин ма ду хӀара бохуша, бусулба дин чӀогӀа къинхетаме ма ду бохуша, иштта нах а цу хӀуманна царна Ӏеха а беш. Оцу керста нахана хӀара бусулба дин сан кӀелдахьа гӀерташ. Хьуна тӀе коьртах тӀеэцча хӀума лаьтташехь, бусулба дин сийсаз деш лаьтташехь, бусулба дин кӀеда мерза дин ду шуна, хаза дин ду шуна, тхо радикалаш ма дац, тхо къинхетаме нах ма ду, тхо-м керста стагана вон дош эр долуш нах ма дац бохуша, тахана оцу наха лелош долу хӀума.